Римдарға. 5-нче бүлек. Шулай итеп, без иман аша аклану алгас, Раббыбыз Гайса Мәсих аша Алла менән безнең арабызда тыныслык урынлаша. Мәсих безгә мәрхәмәт алырга мөмкинлек бирде. Иманыбыз аша ошо мәрхәмәттә турабыз һәм Алла данын уртаклашырбыз дигән өмет менән горурланабыз һәм шатланабыз. Буның менән генә түгел, кисергән михнәттәребез өчен дә горурланабыз. Сөнки михнәттең садамлык тудырганын беләбез. Садамлыктан ныклык, ныклыктан өмет барлыкка килә. Өмет иһә алдамай. Сөнки Алла үзенең мөхәббәтен безгә бирелгән изге рух аша йөрәкләребезгә мул итеп яудырган. Без бер ярдәмһез булган сакта Мәсих безнең Алланы ханга хукмаусылар өчен үлде. Берәүҙең тәҡвә кеше хаҡына ғүмерен бирере икеле. Шулай ҙа бәғзе берәүҙең яҡшы әҙәм өсөн үлергә лә әҙер булыуы ихтимал. Әммә Алла беҙгә үҙ мөхәббәтен шулай иҫбат итте. Мәсих гонаһлы булған сағыбыҙҙа уҡ беҙҙең өсөн үлде. Шулай итеп, уның түгелгән ҡаны аша аҡланыуыбыҙ айҡанлы, Алланың асыуынан һис һүҙһеҙ ҡотоласаҡбыҙ. Алланың дошмандары булған сағыбыҙҙа улының үлеме аша уның менән килешкәс, инде хәҙер татыулашҡан килеш Мәсих тормошо аша бигерәк тә ҡотоласаҡбыҙ. Был ғына ла түгел әле. Мәсих аша татыулашыу алғас, Алла өсөн шатлығыбыҙ да Раббыбыҙ Гайса Мәсих аша. Тәүге кеше әҙәм гонаһ ҡылғас, донъяға гонаһ үтеп ингән. Ә был үлем килтергән. Һәм үлем бөтөн кешеләр араһында таралған. Сөнки бөтөнөһө лә гонаһ ҡылған. Донъяла ҡанунға тиклем үк гонаһ булған, әммә ҡанунһыҙ ерҙә гонаһ иҫәпкә алынмай. Шулай ҙа әҙәмдән алып Муса пәйғәмбәр ваҡытына тиклем Алланың туранан-тура бойороғон боҙоп, әҙәм кеүек гонаһ ҡылмағандар өҫтөнән дә үлем хакимлыҡ иткән. Әҙәм ниндәйҙер кимәлдә килергә тейешле заттың өлгөһө булып торған. Тик Алланың мәрхәмәт бүләген гонаһ менән сағыштырып булмай. Берәүҙең гонаһы күптәрҙе үлемгә дусар итә икән, ул саҡта Алланың мәрхәмәте лә бер кешенең, Гайса Мәсихтең мәрхәмәте менән бирелгән бүләк күптәр өсөн бигерәк тә сағыштырғыһыҙ дәрәжәлә ҙур була. Алла бүләген бер кешенең гонаһы менән сағыштырып булмай. Бер енәйәт һөҙөмтәһендә ғәйепле тигән хөкөм ҡарары сығарылды. Ә күп енәйәттәрҙән һуң Алла ғәйеплеләрҙе аҡлап, үҙенең мәрхәмәтен күрһәтә. Берәүҙең енәйәте арҡаһында шул кеше аша үлем хакимлыҡ итә башлаған икән, мәрхәмәт муллығы һәм аҡланыу бүләге байтаҡҡа ҙурыраҡ. Уны ҡабул иткәндәр бер кеше, Гайса Мәсих аша йәшәйәсәк һәм хакимлыҡ итәсәк. Шулай итеп, берәүҙең енәйәте бөтөн кешеләргә хөкөм килтергән кеүек, берәүҙең хаҡ эше барлыҡ кешеләргә аҡланыу һәм тормош килтерә. Берәүҙең тыңлашмаусанлығы арҡаһында күптәр гонаһҡа төшкән кеүек, бер кешенең тыңлаусанлығы арҡаһында күптәр аҡлана. Кеше ҡылған енәйәттәрҙең күплеген күрһәтеү өсөн ҡанун индерелгән. Әммә гонаһ күп булған ерҙә Алла мәрхәмәте тағы ла нығыраҡ артҡан. Шулай итеп, үҙ ваҡытында кешеләрҙе үлемгә дусар итеп, улар өҫтөнән гонаһ хакимлыҡ иткән. Хәҙер иһә Алланың мәрхәмәте кешеләрҙе аҡлап хакимлыҡ итә һәм Раббыбыҙ Гайса Мәсих аша мәңгелек тормошҡа килтерә.